Assalamu alaikum, baadiŋolu. Ŋa ali kontoŋ koteŋ, ali too la aniŋ ali jamundaŋolu. Ka bo ali naŋ Angleterre saatee kono, i ka a fo daamiŋ ye ko Liverpool. Kontondiroo koolaa, m be a fo la ali ye ko ali bisimilaayi ali la soo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Anduŋ bii fanaŋ m be Ala daani la, fo a se n kantandi n na saataroolu to, i se a je ko n se a fo komiŋ a be ɲaamiŋ. Ŋa moolu kontoŋ koteŋ, Gambia aniŋ Gambia ye banta la. Moo wo moo ye a loŋ ko i ka i la waatoolu tu jee ka sii ka i lamoyi ɲiŋ programme kummaa la miŋ be keeriŋ, m be a fo la ali muumee la bee ko ala baraka, jërëjëf, jaaraama. Baadiŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ kunuŋ, niŋ ali kacaata programoo la kuɲaa foloo la, daamiŋ ye a loŋ ko m be Jiilanka boyiɲaa fo la ali ye, a be boyi kaŋ ɲaamiŋ. Bayiriŋ Gambia, kabiriŋ 1994 saŋo kono, ntolu ŋa mansakee le soto, mansakee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye le Jiilanka. Ɲiŋ Jiilanka, a duŋ foloo ntolu kaŋ, a maŋ pamisonoo ɲini puru ka naa naŋ. Bayiri moo loŋ miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu maŋ karitee fayi a ye, Gambia diŋolu maŋ a tomboŋ, ka a je ko ɲiŋ ne jarita puru a ye ke n na ɲaatonkoo ti. Bari ɲiŋ keta moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko a fambondimaa le fintita Gambiyankoolu kaŋ. Gambiyankoo doolu fanaŋ naata a benduŋ ka a tibakuu ke, ka a la fambondiyaa timmandi. Bayiri wo keta ɲaadii le, a ye kidoo le cika, a niŋ a dooɲoo soojaroolu ka mansakundaa boyindi, mansakundaa miŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu ye karitee fayi wo le, Gambiyankoolu lafita wo mansakundaa le la. Bari biriŋ ate naata, wo le mu Gambia la sarta foloolu ti, Gambia la ɲantu foloolu, aniŋ Gambia la lookankuŋ foloolu, niŋ a naata luwaalu to, puru ka wo sartoolu tiɲaa, aniŋ ka wo luwaalu tiɲaa. Hani a tara fo bii, moo maŋ ate kiitindi wo la, bari ate be moolu kiitindi la, moo wo moo niŋ ate sobita ko i pareeta ka wo le ke. Ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata, puru n se kuwo doolu jiibee, kuwolu minnu ye a loŋ ko i tambita mansa doolu ma, mansa doolu miŋ boko Jiilanka. Bayiriŋ mansa kiliŋ jamaanoo buka duniyaa tu, anduŋ mansa foloolu le foloota nuŋ minnu tajiranteeyaata nuŋ ka tambi Jiilanka ti. Bari taamanseeroolu le keta wolu la mansayaalu la, kabiriŋ i la mansayaa lafita buruka la, kabiriŋ i la mansayaalu lafita boyi la. Bayiri n se muruŋ ŋa a fo koteŋ ko mansa kiliŋ jamaanoo te duniyaa baŋ na, niŋ a maŋ ke Ala subhanahu wa taala la mansayaa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu mansayaalu keta ɲoo fuu kalamaa ti. Ite ka i miŋ ne, niŋ i konoo faata i bo jee, i ye a dii doo la, wo ye i miŋ. Bari niŋ ite foloo naata i ye mindaŋo cika ite ye i miŋ, i siita jibidaa kaŋ, mindaŋo be i bulu, i ko moo doolu te i miŋ na, wo fanaŋ mu haasidiyaa baa le ti. Ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata baake puru ka jiibeeroolu ke mansa foloolu miŋ tambita. I la kuwolu keta ɲaadii le, aniŋ taamanseeri ɲaadii le fintita i la kuwolu to, fo i la mansakundaa le boyita. Kabiriŋ ŋa mansa jamaa la taamanseeroolu jiibee, mansoolu miŋ boko Saddam Hussein ɲolu, mansoolu miŋ boko Emperor Bokassa ɲolu, bari mansoolu miŋ boko ate faŋo teeroo Colonel Gaddafi, aniŋ mansoolu miŋ boko Milosevic, wolu kabiriŋ i la mansayaa jarijarita, i la mansayaa lafita boyi la, muŋ ne keta i la? Bari janniŋ m bi taa mansoolu faŋo yaa, ate niŋ minnu mulunta ntolu fee, bayiri nte a niŋ wo mansoolu kaaɲandi la. Bari Yaya niŋ miŋ mulunta ntolu fee, Wolu le mu drogue cartelolu ti, cartelolu miŋ be ko Pablo Escobar ɲolu, aniŋ cartel koteŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le la haajoo mu drogue waafoo ti aniŋ tajiranteeyaa. Wolu waati le sotota moolu ye a miira fo kodoo miŋ be i bulu, domoo te a baŋ na noo i la baluwo kono. Bari tumalaa miŋ na i ye tajiranteeyaa bula i la kuwolu kono, i la kodoolu taamanseeroolu fintita janniŋ kodoolu be baŋ na, bari kodoo naata baŋ ɲaa la fo itolu faŋolu labanta loo faroolu la wuloo kono. Ɲiŋ ne ye a saabu Mandinkoolu ko, niŋ Ala ye buloo kosi i ye waatoo miŋ na, hani ye a tara Ala buka bulu kosi moo ye, bayiri ɲiŋ mu kaŋo le ti. Bari i ko niŋ Ala ye buloo kosi i ye waatoo miŋ na, wo waatoo londoo waatoo ti. Bari i naata a fo fanaŋ ko ɲaamaatoo be a diŋo waafu la i ma waatoo miŋ na, wo waatoo le fanaŋ mu ɲaamaatoo diŋo sa waatoo ti. Kunuŋ n ali kacaata jaŋ ne, ŋa mansakundaariŋolu fo i ye. Ɲiŋ mansakundaariŋolu, ɲinnu le ka mansakundaa baalu, ɲinnu le ka i sembentuyaa, ɲinnu le ka i la dookuwolu ke. Bayiri niŋ i taata Amerika, i naata Europe daa wo daa, a ka taama teŋ. Bari ministaalu te bo la naŋ central government, i ye a fo i ka taa ali la tundoolu le to, puru ka taa jiibee dookuwolu miŋ be ke la jee, wo maŋ ke itolu la dookuwolu ti. Bari itolu la dookuwo mu muŋ ne ti, wo le mu ka i lamoyi ɲiŋ mansakundaariŋolu la, bayiri ŋa a fo ali ye mansakundaariŋolu fanaŋ buka kuu taa i faŋolu fee, itolu fanaŋ niŋ woodoo moolu le ka dookuwo ke, aniŋ saatee moolu, alikaaloolu, puru ɲiŋ kamma la i se saateelu la ɲaatotaalu identify noo, ka i keseŋ, ka i londi. Saatee jumaa aniŋ tundu jumaa le suulata muŋ na, aniŋ tundu jumaa le be lafi la ɲiŋ na, jumaa le taa mu ɲaamootoo kuwo ti. Jeelu kummaayaata baake le. Bari baadiŋolu, tariyaa ɲaama, n na futa la wo faŋo to, n lafita le bayiri ɲiŋ programoo miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Anduŋ a be keriŋ ɲaamiŋ fanaŋ, n be a dantee la wo le ɲaama. Bii n niŋ Lamin Waa Juwara le kacaa soto. Kacaa miŋ ye a loŋ ko a loo maŋ jamfa, bari a kacaa dinkata baake. Anduŋ ko biriŋ n taata n na Mixcloud to tumalaa miŋ na ŋa a jiibee, ŋa a je le ko moo 1800 wo ɲoŋ bee ye a jiibee le, anduŋ i bee ye a lamoyi le. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲaafaa warata baake. Bari baadiŋolu, jamaa jamaa n ka miŋ fo ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa feeroolu ke, ŋa ali lamoyi niŋ n na hakkiloolu la, bayiri Ala ye hakkiloolu dii n na le, a naata tuloo dii n na, tuloo le ka moyiroo ke, bari hakkiloo le ka tentendiroo ke. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ hakkiloo te moo la, i ka kumoo miŋ fo a ye, a ka duŋ a tuloo kono le bulubaa la, a ye taa finti maraa la. Bari niŋ hakkiloo be moo la, hani ye a tara tuloolu maŋ diyaa, niŋ a ye taamanseeroolu je, i si a je hakkiloo ye a tenteŋ, a ye a londi, sondomoo ye a taamandi. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu mooyaa ti. Anduŋ niŋ a naata Waa Juwara la kuwo la, n lafita kacaa la jee domondiŋ, hani a be ke la miniti 3 ti. Waa Juwara politicianoo loŋ, Waa Juwara Gambiya diŋo loŋ, ŋa a miira Waa Juwara ate fanaŋ ye taataa soto le n na Gambiya fooroolu to. A tuta Gambiya diŋolu le bulu fo a ka kumoolu miŋ fo i ka a moyi. Fo i be a kumoo ke la noo kuma kummaa ti le, walla fo i te a kumoo ke la noo kuma kummaa ti. Bari ŋa problemoo soto miŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu minnu ye a loŋ ko i kamfaata fo i safeeroolu ke naŋ nte faŋo ma, ka a tandi n na ko i maŋ ɲaŋ na Waa Juwara interview la. N maŋ ɲaŋ na Waa Juwara interview la, n maŋ wo daliiloo je, daliiloolu minnu ye a saabu Waa Juwara maŋ ɲaŋ na ka ɲininkaa. Anduŋ n maŋ wo daliiloolu fanaŋ je, daliiloolu minnu ye a saabu niŋ Waa Juwara ɲanta ka wo ɲininkaaroolu jaabi, muŋ ne ye a saabu a te wo ɲininkaaroolu jaabi la. Bayiriŋ bii Gambia jaŋ, journalist baa wo, journalist ndiŋ wo, activist baa wo, walla activist ndiŋ, muŋ ne be ke la ntolu bee la breaking news ti bii, wo le mu journalistoo walla activistoo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh sonta i ye a interview, i niŋ a ye kacaa. Ɲiŋ ne ye a saabu waatoo doolu la, moolu ka interviewolu ke, i ka kaŋolu faliŋ, i ka a fo ali ye Yaya Jammeh loŋ, moo jamaa ka taa jee, a ka a saabu moolu ka i la suuloo tu jee puru i si i lamoyi Yaya be muŋ ne fo la. Walla niŋ a ye a tara Yaya la interview, wo be ke la ntelu la breaking news ti, wo be ntolu ke la top journalist walla top activist, bayiri wo luŋ niŋ miŋ ye Yaya interview fo i ye safeeroo ke ko n niŋ Yaya le ka naa interview la, wo luŋ ite te moolu baŋ na noo dunoo la i la server to walla i la platformoo to. Bari niŋ a ye a tara Yaya Jammeh interview si ke noo breaking news ti, muŋ ne ye a saabu n te Waa Juwara interview la, Waa Juwara miŋ ye a loŋ ko wo le taata laa Yaya Jammeh kaŋ? Bari Gambia ɲanta miŋ bula la n na hakkiloolu kono aniŋ n na sondomoolu kono. Bayiri ntolu mu moolu le ti, Gambiyankoolu, n ko ntolu ka balafaa le. Ntolu Gambiyankoolu, n ko ntolu ka yonfa le niŋ moolu ye kuu ke n na. Bari n na wo balafaalu niŋ n na wo yonfoo, n na wo yanfoolu, wolu maŋ ɲaŋ na ke la komi Yaya Jammeh ka a ke ɲaamiŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la selectionoo ti, selectionoo miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu bee denta i ye kuu kiliŋo miŋ ke, kabiriŋ muluŋo la baŋ fo keekuwolu la, niŋ i be wo moolu kajafi la, i ye moo doolu bondi jee, i ye wolu londi jana, i ko wolu mu heroolu le ti. Ɲiŋ doolu minnu ye a loŋ ko wolu la kuwo maŋ ɲaa i to, i ye wolu londi jana, i ko wolu mu villain ne ti. Ŋa problemoo soto ɲiŋ ne la. Bayiriŋ bii, Yaya Jammeh kabiriŋ 2000 and, n si a fo noo kabiriŋ 1994, wo waatoo moolu maŋ a loŋ baake. 1996, moolu maŋ a loŋ baake. Bari kabiriŋ year 2000, tuma la miŋ na Yaya Jammeh karambuŋto dindiŋolu faa, a murunta a ye Deyda Hydara faa, wo ye a tara Usman Koro Ceesay ye i laa, bari a murunta a niŋ minnu fanaŋ denta kuudetaa la, a ye ɲinnu bee muta, a ye i bee faa, a ye i bee saaree dinka baa kiliŋo kono. Bari a maŋ daŋ wo la, a ye Kaɲeba Kaaɲi ɲolu muta, a ye Sajo Kunjaŋ Sane ɲolu faa, a ye Malaŋ Kalifa ɲolu faa, a ye moo doolu poison, minnu ye a loŋ ko kabiriŋ i bota i la mutoo kono, i maŋ mee i faata. Tuma la miŋ na ɲiŋ kuwo bee be keriŋ, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara n be tooɲaa le fo la, bayiri ŋa ɲiŋ ne fo n ko, niŋ hadamadiŋo malta ɲaa la, a te kuŋo buusi noo la. Anduŋ daamante maŋ tooɲaa le fo, n ka falindiroo miŋ ɲini, n te a soto la. Bari niŋ n maŋ tooɲaa fo, n ka falindiroo miŋ ɲini, hani ŋa a soto, a falindiroo bi naa ke la n ɲe taaɲaa to seyiŋ koomoo le ti, kaatu ko duniyaa baluwo kono tooɲaa le ka labaŋ. Faniyaa semboo le ka wara, nakaroo semboo le ka wara, konnanteyaa semboo le ka wara, jenkoo semboo le ka wara, bari a bee labaŋo, tooɲaa wo le ka labaŋ. Bayiri muŋ ne ye tooɲaa labandi, wo taamanseeroolu be ntolu faŋo le ɲaa koto, baadiŋolu. Hadamadiŋo la kuufaa kuufaa, hadamadiŋo la londoo, hadamadiŋo la sotofeŋo, hadamadiŋo la darajoo, hadamadiŋo la ɲiiɲaa, hadamadiŋo la mislahaa, hadamadiŋo la diyaamunoo, hadamadiŋo la mankutu jawolu, hadamadiŋo la mankutu betoolu, a bee labaŋ ka taa ke miŋ ne ti, tooɲaa dinkiraa to, wo le mu kaburoo kono ti. Hadamadiŋo faata ɲaamiŋ, wo maŋ kummaayaa, bari moo bee sonta ɲiŋ na le, hani ɲaamaatoolu sonta ɲiŋ na le ko, luŋ be sii la le, luŋo miŋ ye a loŋ ko itelu te tara la jaŋ. Kaatu i ye hadamadiŋ wo hadamadiŋ je duniyaa kono, a ye mumu le soto. Niŋ i ko a ye ko i mumu le, walla i tulumutoo le, wolu faata le. Walla tuma la miŋ na Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ye a loŋ ko ate le mu joŋo bee fisimantee ti. Tuma la miŋ na wo ye saayaa kunaŋ-kunaŋo nene, walla joŋ te tara la duniyaa miŋ te saayaa kunaŋ-kunaŋo nene la. Walla niŋ n be diyaamoo la, ali ŋa kumoolu fo, kumoolu minnu ye a loŋ ko i koyita n ma. Bayiri kumoolu minnu ye a loŋ ko i be fo la niŋ i maŋ koyi n ma, niŋ i taata moo barama wo kumoo kono, a ye a tara i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ, ite niŋ Ala ye problemoo soto le de, kaatu i ye moo le kajafi, moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kajafiri kuwo ke, anduŋ a maŋ ɲaŋ na kajafi la. Niŋ i ye moolu fanaŋ taa, i ye i penturu penturu manee la, kaatu ko plateformoo le be ite bulu, walla kaatu ko ite ka diyaamu le moolu ka i lamoyi. Ite maariŋ fanaŋ si a loŋ ko i ye wo moo tooɲee le, wo moo mu Ala la marsandiisoo le ti, a beteyaata, a maŋ beteyaa, Ala le ye a loŋ muŋ ne ye a saabu a beteyaata walla a maŋ beteyaa. Niŋ i ye wo moo mananka konnanteeyaa la, i keta wo moo ye seedanduuroo ti, i ye kaŋo laa a kaŋ, kaŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. I niŋ wo maarii be kontoo bo la le, janniŋ i be sirata saloo tee la. Ɲiŋ ne ye a saabu duniyaa baluwo koleyaa baabaata le, bari duniyaa baluwo koleyaata jumaa le ma? Wo le mu misilimoo ti, wo le mu bukoo duŋ moolu ti, minnu ye a loŋ ko i ka i miira le ko luŋ be sii la, wo luŋ be faa la le, anduŋ wo luŋ kontoo be bo la le, hani jaajee kesoo te tu la jee. Ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata baake. Niŋ n be n na kondemuroolu ke la, komi n be n na moo jalayolu ke la, i ye mankutoolu miŋ ke, i ye keebaaroolu miŋ ke, n maŋ ɲaŋ na a fo la ko Paate ye ɲiŋ ne ke, aniŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke le. Bari Paate wo ye dookuwo ke Gambiya le. Bari Faatu wo niŋ Yaya Jammeh le ye dookuwo ke. Bari Faatu wo ye dookuwo ke Yaya Jammeh le. Ɲiŋ ne maŋ ɲaŋ na ke la. Bayiri ŋa a fo ali ye le, n ko kabiriŋ year 2000 saŋo kono, moo wo moo ye a loŋ ko i lafaata Yaya Jammeh kaŋ, a koyita ite la le fer, muŋ ne ye ite lafandi Yaya Jammeh kaŋ. Bayiri moo bee ye a loŋ ne wo waatoo ko Yaya Jammeh mu tajirantee le ti. Yaya Jammeh mu moo faalaa le ti. Yaya Jammeh maŋ na bankoo samba noo, bari Yaya Jammeh ye n na ɲantoolu bee le tiɲaa. Walla niŋ ite maarii laata a kaŋ, i laata a kaŋ siifaa wo siifaa la, niŋ saferilaa jalayita, foorilaa ɲanta jalayi la le, anduŋ keerilaa fanaŋ ɲanta jalayi la le. Baadiŋolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ bee fo, diyaamoo siyaata, nendiroo siyaata, kajafiroo siyaata. Anduŋ a niŋ kuwolu le mulunta, a niŋ moolu le mulunta, minnu ye a loŋ ko wo maŋ ke wolu la. Saayiŋ ŋa ɲoo ɲininkaa. Nte niŋ ite bee taata suuɲaaroo la, i ye n bee muta, i ye n bee sindi, i ye nte tuloo buŋ, i ko ɲiŋ doo, i ko ite mu kee kendoo le ti. Walla tooɲaa te wo to. Wo le ye a saabu miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Niŋ misaali fee ntolu struggle kono, ali a fo n ye kele siifaa ɲaadii le be ntolu bulu struggle kono puru ka Yaya Jammeh kele. Bayiri struggle bee taata naata, kele saba doroŋ ne be ɲiŋ struggle kono. Struggle miŋ bee, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh la ɲiŋ jikoolu koŋ ne, i ye Yaya Jammeh la mansakundaa koŋ ne, n bee kele bulu saba le be n bulu, ntolu bee denta n ka miŋ ke. Anduŋ ɲiŋ kele bulu saboolu bee, niŋ Yaya Jammeh ye n muta kiliŋ wo kiliŋ na, a be n samba la a la puudari buŋo to le, walla a be n dii la a la bamboolu la le, niŋ i ye a tara Ala ye mantaa bee n ɲe, a se n samba a ye n soroŋ a la kasoo to Mile 2. Wo le mu kele bulu jumaalu ti? Foloo foloo, buloo la keloo. Bayiri ɲiŋ temboo to niŋ i futata diaspora, i taata duniyaa daa wo daa, moolu ka kibaaroo soto muŋ ne la Yaya Jammeh la kuwo to, a la tajiranteyaalu, wo le mu buloo la dookuwo ti, kaatu ko buloo le ka saferoo ke. Saferilaalu be struggleolu kono le, wo mu keloo number 1 ne ti. Bari fanaŋ, moolu ka Yaya Jammeh la kibaaroolu soto ɲaadii le, wo le mu daa la keloo ti. Nte be wolu la teŋ, ka diyaamu ali ye, ka kuwolu bondi ali ye ɲoo to. Bii, niŋ nte futata Gambia, niŋ Yaya Jammeh ye n muta, niŋ Ala ye mantaa bee n ɲe, n bi taa la Mile 2 doroŋ ne. Bari Samsidin Fati miŋ ye a loŋ ko ate ka saferoo le ke, niŋ Yaya Jammeh ye ate fanaŋ muta, niŋ mantaa benta a ye, a bi taa Mile 2 le. Keloo sabanjaŋo wo le mu jumaalu ti? Wo le mu keerilaalu ti. Keerilaa duŋ siifaa siyaata. Ŋa a je le December attack, moolu bota naŋ New York, moolu bota naŋ dinkiraa kiliŋolu to America aniŋ dulaalu to Germany, i ye i niyolu waafu, i ko i lafita a je la le, ɲiŋ diyaamulaalu be ɲiŋ diyaamoo miŋ na, safeerilaalu be safeeroolu miŋ na, itelu si suufoolu taa, i ye wo kuwo implement, i si a je a kuwo ye daŋ. Hani ye a tara Ala maŋ naa mantaa bee ye, bayiriŋ Ala, ate le ka loŋ hadamadiŋo be faa la waati jumaa le, aniŋ hadamadiŋo be baluu la waati jumaa le. Walla ntolu hadamadiŋolu ɲanta dankeneyaa la le, ŋa a loŋ ko saayaa maŋ tara moo wo moo bulu, saayaa be Ala le bulu. Saayaa be Ala le bulu, kaatu ko niŋ i naata a je, ntolu hadamadiŋolu baadiŋolu. Niŋ i naata a je misaali fee, moo doolu ye moolu muta. Bari ŋa story doo fanaŋ moyi. Kabiriŋ Alhaji Jobe, miŋ ye a loŋ ko Nduuru Caam la coup d'État ye a baloo nondi. Ŋa a moyi kabiriŋ Musa Jammeh ye a muta, a ka a ye le ko sanji jelu jelu m be hameriŋ i suboo kamma. Bari saayiŋ m buloo siita i la le fenteŋ, niŋ ate lafita kalabanteeyaa la puru ka kodoo bondi militeeroolu niŋ silaŋ jenkeriŋolu la. Alhaji Jobe wo le mu accountantoo ti, a ka a fo a ye le ko wo te ke la, fo niŋ a naata niŋ sila kendoolu la. Kabiriŋ i ye Alhaji Jobe muta, a ka a ye ko m be suulariŋ i suboo la, bari saayiŋ ŋa a soto le, saayiŋ de ite te baluu la. Bari niŋ i ye a je ko Ala le ka faaroo ke, ate le ka balundiroo fanaŋ ke. Bii Alhaji Jobe be baluuriŋ ne. Bari Musa Jammeh Maliya Mungu, ate faata le, ate te baluuriŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata waati wo waati, ŋa n hakkiloolu murundi ɲiŋ kuwolu kaŋ ka a tandi ko saayaa ate be Ala le bulu, hani ye a tara Yaya Jammeh ye a faŋ ke ntolu ye moo faalaa ti. Yoo, niŋ ŋa wolu bee fo, ŋa ɲiŋ ne fo n ko kajafiroolu siyaata, Lamin Wa Juwara, ŋa n hakkiloo bulandi a la kuwo la domondiŋ baŋ. Lamin Wa Juwara keta governor le ti, all the five administrative division commissioner, Gambia, kabiriŋ Western Region fo North Bank fo URR fo daa wo daa, a keta a bee commissioner ti le. Bari Lamin Wa Juwara maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko n na korosiroolu to ko tapalee moo loŋ wo waatoo. Bayiri commissioner miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ banku luuloolu bee mara Jawara la waatoo la, wo waatoo jenkoo niŋ corruptionoo be siyaariŋ Jawara nooma ɲaamiŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ye Jawara kuru, Lamin Wa Juwara, a la wo kuwolu bee kono, wo governoryaalu bee kono, a ye koridaa kiliŋ ne soto pet, wo le mu Brikama ti. Bari ŋa a je le first clerkoolu, paymasterlu, aniŋ clerk kenseŋolu minnu ye a loŋ ko i be dookuwolu la Lamin Wa Juwara koto, ŋa doolu je le koridaa naani loŋ, koridaa luulu. Walla wo ye miŋ tandi ntelu la, wo lemu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ Lamin Wa Juwara niŋ a namina Jammeh la jaloo namina Lamin Wa Juwara muta la, wo fanaŋ si kisikisiroolu ke noo le niŋ Lamin Wa Juwara ye kacaa, muŋ ne ye a duŋ ɲiŋ kuwolu la ka laa Yaya Jammeh kaŋ, bayiri ko jii kenseŋo buka kumu. Bari janniŋ Wa Juwara be laa la Yaya Jammeh kaŋ, Gambia tonkoŋ naanoo, jumaa le ka kumoo fo Yaya Jammeh ye, wo waatoo miŋ na a fambondimaa, a kutamaa naata, moolu maŋ haaɲi a la, duwoolu bee be bori kaŋ a la, hadamadiŋolu bee be bori kaŋ a la, n na beeyaŋolu bee be bori kaŋ a la, Mbarodi dammaa le ka loo ka kumoo fo a ye, kumoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu tooɲaa ti. Bari ntolu minnu ye a loŋ ko bii m be Wa Juwara neŋ kaŋ ka a fo a ye ko i maŋ voice soto n na Gambia politikoo kono. Wa Juwara ye bataa miŋ ke Yaya Jammeh mansakundaa kono, ntolu kono kiliŋ ti jee miŋ ye wo ke jee. Yaya Jammeh Wa Juwara muta le Denton Bridge, a ye a buloo ŋaaji, i ye a buloo kati paraw. A maŋ daŋ wo la, siiɲaa jelu le Lamin Wa Juwara la Yaya Jammeh against o, i ye a samba wo Mile 2 prisonoo kono, Yaya Jammeh la ɲiŋ sanji 20 la mararoo. Bari Lamin Wa Juwara, a namina kafu la Yaya Jammeh kaŋ, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ɲoŋo maŋ siyaa nuŋ Gambia politikoo kono. Lamin Wa Juwara, a mu moo le ti fanaŋ since in the First Republic, ate le loota ka bo a bariŋ na party to miŋ keta PPP ti, ka loo ka PPP against, ka corruption o expose. Ŋa wo bee je jaŋ ne. Walla niŋ bii Lamin Wa Juwara mistake o keta a bulu, walla hani a tara a maŋ ke mistake o ti, A munta a la dankeneyaa tiiɲaata, bayiriŋ frustrationoo miŋ be laariŋ a kaŋ, aniŋ koleyaa kuwolu miŋ be laariŋ a kaŋ, niŋ wo ye a saabu a korontota a laata Yaya Jammeh kaŋ, aniŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke, a ye kumoolu fo, kumoolu minnu ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na wolu le fo la, wo maŋ foloo Lamin Waji Wara la. By law, ŋa miŋ ke n na hero ti jaŋ, by law loŋ Jongulasoolu la driveolu ti. Bari a maŋ ke by law dammaa ti, moo jelu le niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke Gambia? Bayiri ŋa ɲiŋ fo le, n ko ntolu la struggle kono, kele saba ŋa wo le soto. Buloo la keloo, wo le mu safeeroo ti, daa la keloo, wo le mu diyaamoo ti, aniŋ siŋo la keloo, aniŋ baloo la keloo, wo le mu ka taa ka keloo ke, fo i be kodoo le dii la baŋ, walla fo i be jooraŋo le cika la i ye taa Banjul baŋ, ɲinnu bee be siŋo la keloo le kono, aniŋ suufoolu la keloo. Ali hakketu. Bari, niŋ ite taata i laata Yaya Jammeh kaŋ, ŋa a loŋ ne ko Yaya Jammeh la faarilaalu, jamaa jamaa Jongulasoolu loŋ, jamaa jamaa soojaroolu loŋ, jamaa jamaa civilianoolu loŋ. Bari niŋ i laata Yaya Jammeh kaŋ, i laata Yaya kaŋ siifaa wo siifaa ɲaama, ite fanaŋ mu moo le ti, i niŋ Waji Wara maŋ ɲoo daŋ feŋ. Bari Yaya Jammeh ka diyaamulaalu soto le, wolu le mu Lamin Waji Wara ɲolu ti, wolu le mu Yankuba Koli ɲolu ti, wolu le mu Yankuba Ture ɲolu ti, wolu le mu a la kampeeɲilaalu ti, anduŋ moo jamaa le tambita wolu kono, bii ŋa i ke heroolu ti. Kaba Bajo, election waatoo, kabiriŋ a be Football Federation, kabiriŋ a be presidentyaa ɲiŋ na jee, kuma te keriŋ kuma diimaalu to, moolu maŋ miŋ safee, i ka Kaba la beteyaa fo, ka Kaba la dinkendeyaa fo. Bari fo Kaba Bajo, wo le maŋ tara nuŋ Religious Affairs Ministry, kabiriŋ i be Brikama la imam baa arrest la ka taa ka a sindi Mile 2 prison for 22 days. Bari bii, moolu ko Kaba Bajo mu misilimoolu ti, Kaba Bajo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a sooneyaata, Kaba Bajo mu dinkendoo le ti, bari ko Waji Wara miŋ ye a loŋ ko a laata Yaya Jammeh kaŋ, ate fanaŋ keta Minister of Government and Land ti, a diyaamuta ko Kaba diyaamuta ɲaamiŋ, bii ko Waji Wara is a villain, bari Kaba Bajo is a hero. Gambia, fo ŋa naafikiyaa le tu jee? Ali ŋa naafikiyaa tu jee. N ko, what is good for the goose is also good for the gander. Haa. Niŋ i ko ɲiŋ doŋ maŋ beteyaa, ɲiŋ doŋ fanaŋ maŋ beteyaa. Bari n ɲanta muŋ ne miira la, baadiŋolu? Ali ŋa miira. Ŋa moo doolu je, niŋ i ye problemoolu soto, hani ye a tara i ye muŋ problem la siifaalu le ke Gambia diŋolu kaŋ, i la moolu ka finti le i ye i faasaa, anduŋ moo bee ka bula noo i nooma le i ye i faasaa. Bari niŋ moo doolu bi jee, wolu ye problemoo soto, moo doolu foloo si finti i ye i kajafi, duniyaa bee ye bula i nooma i ye i kajafi. What type of justice is this? Anduŋ ntolu ko n lafita ka Yaya Jammeh le bondi jee, ka rule of law, ka wo londi, ka konnanteyaa bayi n dammaalu teema. A maŋ ke ko n ka Waji Wara le defend jaŋ, hani. Waji Wara ye mistakeoo ke le, Waji Wara ye political blunder ke le, wo le mu ɲiŋ ti ko moo miŋ ye a loŋ ko saŋ sanjoolu, a ye i toora, a ye i buloolu kati, a ye i suufoolu barama, a ye i la kuwolu tiɲaa, a maŋ soŋ i ye dookuwo ke daa wo daa, ite naata luŋ kiliŋ jiibee doroŋ, anduŋ ite ka wo moo neŋ ne tili wo tili, i be a kajafi la, i be a lankenema la duniyaa bee ɲaatiliŋo la. Wo moo maŋ sila moo la miŋ tambita ite la. Bari luŋ kiliŋ doroŋ i ye i la bagaasoolu bee cika, i ko i ka taa wo moo le dookuwo la. Mandinkoolu ye muŋ ne fo, i ko faafaadiŋo, wo buka ɲina. Yaya Jammeh mu wo moo siifaa le ti, niŋ i ye a neŋ bii, a be dookuwo dii la i la le, aniŋ i be diyaa la le, bari a be miŋ laa la i kaŋ, wo fanaŋ bi naa le. Hani ye a tara moolu minnu ye a loŋ ko bii niŋ a be dookuwo la, i nene ye a neŋ ne nuŋ, i nene ye bukoolu safee a ye le ka a kajafi, bii i be kuufaa kuufaa la, luŋ ne bi naa sii la, n be sii la jaŋ ne, doolu be wolu ke la heroolu ti, doolu fanaŋ be wolu ke la villain ti koteŋ. Gambia le be wo ɲaama. So ɲiŋ ne ye a saabu a kummaayaata puru ŋa diyaamu ɲiŋ kuwo la domondiŋ, ka dulaalu keleyandi, muŋ ne ye a saabu ŋa Waji Wara interview. Waji Wara, moo jamaa ka a fo Waji Wara ye i daa biti, bii niŋ i ko Waji Wara, Waji Wara could make a news. Bari wolu doolu, they can never make a news. Anduŋ miŋ bi jee doroŋ, ali ŋa ɲoo buuɲaa, ŋa ɲoo horoma, ntolu bee bota Gambia le. Ntolu bi jaŋ ne, Mama Kandeh miŋ ye a loŋ ko aniŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke le over 10 years. Waji Wara niŋ Yaya Jammeh ye dookuwo ke only 6 months le. A keta minister ti. A ye governoryaa ke le, fine, bari ministeryaa 6 months. Mama Kandeh, 10 years aniŋ Yaya Jammeh be dookuwo la. Bari Mama Kandeh naata le, moo ko moo kana a fo aniŋ Yaya Jammeh be dookuwo la, because fo moo miŋ niŋ Yaya Jammeh be dookuwo la, wo maŋ ɲaŋ na a daa bula la politikoo kono. Bari fo Mama Kandeh, wo le fisiyaata Lamin Waji Wara ti. Gambiyankoolu, niŋ n lafita ka falindiroo ke, m be haaɲi la tooɲaa fo le la, anduŋ m be haaɲi la le fanaŋ ŋa tooɲaa muta m buloo la. Hadamadiŋo miŋ ka tooɲaa fo, a buka a kuŋo jimi kafoo kono. Waati wo waati, hani a tara moolu ye a jalayi, moolu ye konnanteyaa tiliŋ a kaŋ, niŋ boroo meeta, i si a je ko ate le ka a kuŋo wulindi, bayiriŋ tooɲaa le ka labaŋ. Mandinkoolu ko i namina koomatuulaa loŋ na, boroo le foloo ka mee. Bari niŋ boroo maŋ mee, i buka koomatuulaa loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu, baadiŋolu, siiɲaa jelu loŋ ntolu, i ye a loŋ ntolu Gambiyankoolu muŋ ne be n na kuwo to, kuma siŋ kiliŋo. Gambiyankoo tariyaata George meŋ na baake. Anduŋ Yaya Jammeh is a real photocopy of Gambians. Yaya Jammeh be teŋ ne, niŋ i naata i ko a ye kaari niŋ kaari niŋ kaari, i la kuwo maŋ diyaa wolu ye. Sometimes a ko jongulasoolu ye ko rid of him. Jongulasoolu ye taa, i ye ite maarii faa, i ye i samba wandi baadeekoolu to walla dulaalu to, i ye i baadee jee, moo te i je la. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambiya diŋolu moolu i ka fili ko suusee ka fili ɲaamiŋ. Bari fanaŋ, i ka naa le i ko a ye ko kaari maŋ beteyaa, a ye wo bayi dookuwo la. A bi jee a ye naa doo fanaŋ ko a ye ko n ko ɲiŋ miŋ ye ɲiŋ fo a maŋ tooɲaa fo de, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, wulaaroo a ye wo murundi dookuwo la. Bayiri Yaya Jammeh faŋo le loota ntolu ye GRTS, a ye ɲinnu fo ntolu ye. So jee kummaayaata baake le, Yaya Jammeh be ɲaamiŋ, Gambiyankoo feŋ jamaa be wo le ɲaama. Niŋ ŋa kumoo moyi, n namina tooɲaa ɲini la kumoo ye, palaŋ, n si judgmentoo ke, ŋa wo maarii neŋ, ŋa wo maarii crucify. Baadiŋolu, Bob Marley ye miŋ fo, "How long shall we standing and see our heroes falling?" Ntolu, siiɲaa jelu le m be tara la siiriŋ, n faŋolu ye n na moolu crucify? A tara i maŋ any crucifixion deal ke. Bari Gambiyankoo le be teŋ bii, niŋ ite niŋ moo mu teeroo ti, i naata i ko a ye ko n ko, muŋ ne ye Umi Andrews loŋ ne baŋ? A ko, no, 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 n maŋ wo loŋ. I ko a ye, wo ye kuu ke n na. Ate ko i ko faŋ a maŋ wo loŋ. Ate be i jaabi la miŋ faŋo la, a te i lamoyi la i la story la de. Bari a be miŋ fo la wo le, boy, kana wo Umi Andrews danku, wo miŋ ye a loŋ ko teŋ niŋ teŋ, a ye start ka wuliyaalu fabricate naŋ, ali hakee to. Ka faniyaalu dabari naŋ, ka kuwolu fabricate, ka a cika ka a laa Umi Andrews kaŋ, a ye a tara a maŋ wo loŋ. Doo fanaŋ ye naa doroŋ a ye ko haa, a ye tara siiriŋ kafoo kono, walla a ye taa rajoo to, n ko ŋa a moyi bii, i ko Alhaji Yoro, kibaaroolu ko, Alhaji Yoro Jallow, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, moolu ye kili ye safeeroo ke. Ntolu ŋa ɲiŋ Yoro Jallow loŋ ne, a be nuŋ teŋ ne, ɲiŋ ne mu, a mu ɲiŋ ne ti. You know, ntolu Gambiyankoolu, muŋ ne ye a tinna n te consent soto noo la, n ka kuwolu analyze, n kana judgment ke one side of the story? Because niŋ i naata story wo story je, baadiŋolu, ɲiŋ mu little story le ti. N niŋ Lamin Wa Juwara kacaata baake. Ŋa miŋ bondi interview to, wolu mu domondiŋ ne ti. Bari Lamin Wa Juwara, ali ŋa ɲiŋ opposition leadersoolu jiibee, ɲinnu miŋ be Gambia. Niŋ a maŋ ke Hamat Bah ti, opposition leader jumaa le be Gambia, opposition activist jumaa le be Gambia, miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke? Miŋ ye a loŋ ko mansakundaa sonta ka dookuwo dii a la. Bari hani a tara mansakundaa te dookuwo dii la a la. Bayiri Yaya Jammeh ko oppositionolu mu opportunistolu le ti, oppositionolu mu wuloolu le ti, oppositionolu maŋ nafaa soto banku diŋ jawolu loŋ, ate la developmento to i daa ti jee. Ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i taata bankoo doolu to, hani Senegal miŋ be n daa koto jaŋ, niŋ i la independentoo siita waatoo miŋ na i be i la bankoo la fansotoo juura la, wo luŋ moo maŋ soto, political party maŋ soto, jumaa loŋ PS ti, jumaa loŋ PDS ti, jumaa loŋ And Jëf ti, wo buka soto jee. Miŋ sotota jee doroŋ, wo le mu national unity ti, i ka a je ko Macky Sall ye finti, walla Abdoulaye Wade ye finti, anduŋ Abdou Diouf miŋ fanaŋ tambita, n ka a je wo le ɲaama, a niŋ a la oppositionolu bee ye ɲoo muta, wolu i ka muŋ ne celebrate? I ka bankoo le celebrate. Kaatu wo bankoo la fansotoo, wo keta itolu bee le, a maŋ naa ko ɲiŋ ne be UDP, ɲiŋ doo ne be jana. Bari kabiriŋ Yaya Jammeh naata Gambia mara kaŋ sanji 23 ɲinaŋ, ali a fo n ye independent jumaa le sotota, ali ye a je Yaya Jammeh niŋ oppositionolu be siiriŋ high table? Ali a fo n ye bankoo la kuu kummaa jumaa le sotota bankoo la kalenda bala, ali ye a je Yaya Jammeh niŋ oppositionolu be siiriŋ? Fo Yaya Jammeh, oppositionolu daa te Gambia, i maŋ ke Gambiyankoolu ti, beeyaŋolu loŋ, anduŋ ate ka i jiibee wo le ɲaama. So, niŋ ɲiŋ opposition leadersolu bi jee, ntolu bee borita n naata n be siiriŋ jaŋ. Bayiri boroo, i ko borilaa be kuŋ kana ɲinoo la. Niŋ i ye a je n borita, n lafita n kuŋo le kanandi la. Bari opposition leadersolu aniŋ opposition activistolu, wolu be siiriŋ Gambia, i be siiriŋ dimbaa kono jee, n faŋolu ye a je, ka i muta ɲaa la, ka i samba, ka i soroŋ. Niŋ i ye i soroŋ, ntolu ka muŋ ne ke noo jee? N ka miŋ ke noo jee, wo le mu ŋa taa Facebook to, ŋa online radiolu kumandi, ŋa a fo free kaari, free kaari, hani ye a tara Yaya Jammeh niŋ a la moolu faŋ buka wo moyi. Ntelu ka wo doroŋ ne ke. Bari niŋ i ye wolu muta, i ye i soroŋ fo ka baŋ, ntelu ka naa muŋ ne ke? Wolu la moolu ye minnu tu kooma, i la baluwo, m maŋ haaju soto wo to. Fo i daasaamata, m maŋ haaju soto jee, fo i kontonta, m maŋ haaju soto jee, fo i siimanta, m maŋ haaju soto jee. I la dimbaayaalu kono, fo moo saasaata jee, m maŋ haaju soto jee, kaatu ko ntelu la suuloo mu miŋ ti, wo le mu ŋa saataritaa soto, m be miŋ fo la. Bari niŋ ntolu bi jee, wo oppositionolu soroŋ, misaali fee bii, moo bee be a fo la Lawyer Ousainou Darboe, moo bee be a fo la Solo Sandeng, moo bee be a fo la Solo Koroma, bari moo jelu le ka wuli arjuma wo arjuma, ka 10 dollars walla 10 pound, ka a kii Solo Sandeng na musoo ye puru a la dimbaayaalu ka a jiibee, puru ɲiŋ kamma la, niŋ i lafita paracetamol saŋ na, ɲiŋ kamma la, niŋ i maŋ domoroo soto. Bayiri moo miŋ ye a loŋ ko i ye a keemaa faa, a borita a la wuluu bankoo kaŋ, a naata banku doo le kaŋ. Anduŋ a naata bankoo miŋ kaŋ, wo bankoo ka kaŋo miŋ fo, a naata ka kaŋo miŋ fo, a maŋ ke kiliŋ ti. Ate dindiŋolu, a ye i bondi naŋ ɲiŋ banku doo kaŋ, wolu ɲanta taa la karaŋ na ɲiŋ banku doo kaŋ, bari dindiŋolu ye miŋ karaŋ nuŋ, wo mu Angalee karaŋo le ti, i futata Senegal, fenke karaŋo le be wo to, Faransi karaŋo le be wo to. Nte hani butuutoo bondi la, ka a dii wolu la sadaa ti. Bari n se miŋ ke noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, n se loo rajoo le to, ŋa a fo Solo Sandeng. N se loo rajoo to, ŋa a fo Solo Koroma. Ŋa tara wuruŋ wuruŋ na, waatoo doolu ŋa ke so emotional, fo ŋa nendiroolu faŋ ke. Bii bayiri ŋa ɲiŋ postoo bondi, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko, ɲiŋ ne ye a saabu n ko fo ŋa ɲiŋ dulaa diyaamu doroŋ. Moolu bi jee minnu ye a naa, i naata ka Waaju Waara neŋ, keebaa miŋ buka Waaju Waara, a keta ɲaa wo ɲaa. Baadiŋolu, ɲanta n hakiloo tu la ɲoo neŋo to le, ɲiŋ ɲoo neŋo le murundi kooma. Moo miŋ ka nendiroo ke, hadamadiŋo niŋ i ka nendiroo ke baake i daa la, duwaa le buka jaabi. Niŋ i duwaata moo ye a buka jaabi, niŋ moo duwaata i ye a buka jaabi. Ɲiŋ ne ye a saabu soto koolaa foolu siyaata ntolu yaa, ɲiŋ ne ye a saabu taaɲaato senkoomoo siyaata ntolu yaa, ɲiŋ ne ye a saabu siisiilaa siyaata bari malalaa maŋ siyaa. Feŋ te n fo kuma jawolu, feŋ te n fo ka moolu kajafi n daalu la, ka moolu taa ka i nama ka i barama n daalu la. N ɲanta n hakiloo tu la wo to le. N ɲanta n hakiloo tu la ɲiŋ kuwolu to baake le, baadiŋolu. Bayiri niŋ i naata a jiibee, ite Laminu Waaju Waara, a diŋolu le be ɲiŋ struggle kono, wolu le niŋ ali ka beŋ tumandoo New York, London, ali be ka flagoolu muta, ali be demonstrationolu ke la, ali be Yaya Jammeh against la. Bari niŋ ite be wo demonstration dulaa, Laminu Waaju Waara miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Yaya Jammeh ti, a laata Yaya Jammeh kaŋ ne, tumandoo bi jee a maakoyi diyaamoolu la le, tumandoo bi jee a maakoyi safeeroolu la le, ko ɲiŋ donnu bee ye a maakoyi diyaamoolu niŋ safeeroolu la ɲaadii le. Bii ŋa minnu ke n na heroolu ti. Bari ite be siiriŋ jee, i be Waaju Waara neŋ na, nendiroo miŋ ye a loŋ ko a monoo maŋ sumuyaa noo, anduŋ niŋ Waaju Waara wo diŋolu be wo jaŋ. Misilimoolu, ali ŋa muruŋ Rasuulu la, ali ŋa muruŋ na taarikoo kono baŋ, misilimeyaa taarikoo kono. Ali ŋa hadiisoo doolu jiibee baŋ. Kaafiroolu minnu ye a loŋ ko wolu le kaafiriyaata kaafiroolu bee ti, Abu Jahal aniŋ a dooɲoolu, wolu taarikoolu ye a tandi le, n na lamoyiloo to, n na kalamutandoo, wo diŋo tuubita le ka lafaa saayiboolu kaŋ. Bari moo doolu be saayiboolu kono, saayiboo doolu, i ka a kajafi, i ka a faamaa kajafi a ɲaa la, fo Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam tuloo ye ɲiŋ moyi. Bari a ye yaamari jumaa le dii saayiboolu la? A ko i ko, a faamaa ye miŋ ke, niŋ ali be wo fo la, ali kana a fo a ɲaa la. So, ɲiŋ ne ye a saabu moolu minnu ye a loŋ ko, hani Ala miŋ ye a loŋ ko Ala le ntolu dadaa, a ko ŋa kuwolu ke, n balanta ka i ke, niŋ n tuubita a ka n na tuuboolu muta. Walla ntolu mu jumaalu le ti, ka a fo kaari maŋ ɲaŋ na diyaamu la, kaari le ɲanta diyaamu la, hani ye a tara authority te n bulu. Bari n ka muŋ ne ke, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ kuwo bee naata le, kaatu ko coded fenkoo le bi jee, coded mentality le bi jee, ideology le bi jee. Bayiri Waaju Waara, moolu le lafita ŋa a crucify, bari wo moo kiliŋolu le lafita ŋa campaigno ke puru i ye Sadio Jallow bula. Moolu lafita ŋa Waaju Waara daa bondi keloo kono, Waaju Waara maŋ kaŋ soto a be miŋ fo la n na diyaamoo, n na politikoo kono, bari wo moolu, wolu le ko Mama Kandeh dammaa se Yaya Jammeh bondi noo le, anduŋ Gambiyankoolu be lafiriŋ Mama Kandeh la. Ɲinnu ko, n kana Wa Juwara interview, bari ɲiŋ moolu, wolu le lafita ntolu ŋa taa niŋ Ousmane Sonko ye interview soto. Baadiŋolu, n be ɲiŋ ne tu la jee, niŋ n lafita Gambia ye taa noo ɲaato, niŋ n maŋ ɲiŋ tu jee, Gambia di Musa Dem. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, n se duŋ ali ye programoo kono tariyaa ɲaama, bayiri saayiŋ waatoo faŋo taata baake, n be miŋ ke la doroŋ wo le mu n niŋ ali ye duŋ, saayiŋ n se a fo 20 minutes dammaa le tuta jee, n niŋ ali ŋa duŋ n na programoo kono, miŋ mu The Fall of Yaya Jammeh ti. Taamanseeroolu ka soto ɲaadii le? Mansakee, niŋ i taata i ye a je ko i ka order dii, i ka a fo moolu ye ali ɲiŋ ke, i ka balaŋ ka a ke. Wo mu taamanseeri kiliŋ ne ti ko i la mansayaa be jii kaŋ ne. Mansakee, i ka wuli i ka decisionoo ke ko, n be ɲiŋ ne ke la, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, hani a ye a tara foloo to moo buka haaɲi ka a fo i ye hani ɲiŋ niŋ ɲiŋ te ke la. Bari i ka tu le i faŋo soosoo la, niŋ i ko n be ɲiŋ ne ke la somondaa, wulaaroo i ko n be ɲiŋ ne ke la. Wo fanaŋ mu taamanseeroo le ti, taamanseeroo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh la mansakundaa be boyi kaŋ. Bari taamanseeroo doo fanaŋ bi jee, wo lemu muŋ ti, tuma la miŋ na, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye faaroolu ke Yaya Jammeh, moo nene maŋ i miira ko a niŋ wolu doolu be kuyaa la, tuma la miŋ na wolu fele saayiŋ i be a bula kaŋ, i bee be bori kaŋ duniyaa kono, anduŋ feŋ wo feŋ borita, a niŋ kibaaroo le ka bori Yaya Jammeh ke kuwo le to. Anduŋ Yaya Jammeh ɲanta i hakiloo tu la le. Because ɲinnu miŋ bee ka bori i la teŋ, i ka taa, i ka duŋ duniyaa kono. Niŋ i futata, itelu ye kuu jawoo miŋ ke i ye, i te wo fo la de. Bari kuu jawoo, kuu jawoo itelu ye a ke, Yaya Jammeh ite le ye bula i la. Kaatu ko ite le mu alikaaloo ti, ite le mu suutiyo ti. Suutiyo, i la dimbaayaalu be i bulu. Niŋ i maŋ lafi i la dimbaayaa ye miŋ ke i la koridaa kono, wo te ke la i la koridaa kono. Bari niŋ dimbaayaalu ye miŋ ke i la koridaa kono, ite faŋo ye naa ye loo telee to i ko wo le beteyaata, walla wolu mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko wolu borita i la, wolu be ite tuumi la le, i be ite genaa nondi la le, walla Yaya Jammeh a la waatoo siita le. Bari mansakeelu fanaŋ, i ka a korosi ɲaadii le ko mansakee la waatoo siita, wo le mu niŋ coocoo siyaata a kunto baake. Bayiri coocoo siyaata Yaya Jammeh kunto baake, bayiri saayiŋ muŋ ne mu Yaya Jammeh lanjurutoolu maa, a ko moolu minnu ye a loŋ ko i ka sadaadaanoo ke siloo kaŋ, i ka bankoo la image le tiɲaa, a ye wo ke luwaalu ti waatoo Justice Jobateh bi jee, luwaalu minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i je sadaadaanoo la, i ka i arrest le. Bari fo Yaya Jammeh maŋ Ousmane Sembène na movie doo bi jee, i ka a fo miŋ ye Xala. Niŋ i ye wo movie jiibee, walla i ye a bukoo karaŋ Xala, i be a loŋ na le how powerful ɲiŋ lanjurutoolu, Ala ye sembe ɲaadii le dii ɲinnu la. Because Ala le ye ɲinnu muta, a ye suufoolu muta. Ala le ye kuwo bee ke ɲinnu la. Niŋ ite taata i ko wolu la daaniroo, Yaya Jammeh, hani Angleterre jaŋ sadaa daanilaalu bi jaŋ ne. America sadaa daanilaalu bi jaŋ ne. Anduŋ jaŋ ne advance ta Gambia ti. Bari tuma la miŋ na Yaya Jammeh ye sadaa daanilaalu arrest, a maŋ daŋ wo la, a ye diina dunkeelu arrest, alimaamoolu. Yaya Jammeh ye a faŋ ke n bulu Ala ti, a ye a faŋ ke n bulu amiiroo ti, ate le ɲanta timetableolu dadaa la, waatoo miŋ na misilimoolu be sali la, aniŋ waatoo miŋ na misilimoolu te sali la. Bari a maŋ daŋ wo la fanaŋ, Yaya Jammeh loŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko ɲinaŋ wo taamanseeroo fintita a la. N ko ali ye ko ŋa moolu je le, moolu minnu ye a loŋ ko i ye Alkuraanoolu feeyaa, moolu minnu ye a loŋ ko i keta bantambiloo ti Alkuraanoo niŋ a karannaalu ye. Ŋa a je le i labaŋolu keta ɲaameŋ. Yaya Jammeh duŋ, a keta bantambiloo le ti Alkuraanoo aniŋ a karannaalu ye. Bayiri hadamadiŋo niŋ a ko i ko, n lafita Alkuraanoo la ka a karaŋ. Niŋ Alkuraanoo be i bulu, i maŋ wo Alkuraanoo dii a la, i ko ate wo Alkuraanoo karaŋ na. Miniti wo miniti tambita, sekondi wo sekondi tambita, i la niijii wo niijii, bankoo niŋ saŋo bee ka tara i danka kaŋ ne, anduŋ yiribuloolu bee ka tara i danka kaŋ ne, yiri jamboolu bee ka tara i danka kaŋ ne. Ɲiŋ ne ye a saabu, n ko ali ye ko Yaya Jammeh la waatoo siita le. The fall of a Jilanka. There was a king in the Gambia called Jilanka. So this is the fall of Jilanka because we can see the signs on the mirror. The signs are there. Anduŋ Yaya Jammeh maŋ naa muŋ ne ke, a maŋ a tu alimaamoolu ye, a maŋ a tu n na alikaaloolu ye, a maŋ a tu n na musoolu ye. A maŋ a tu n na musoolu ye. Yaya Jammeh mu moo le ti, moo miŋ ye a loŋ ko, saayiŋ a ye muŋ ne ke naŋ, saayiŋ duniyaa bee ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh confused le. Bari Yaya Jammeh dammaa maŋ confuse de. Yaya Jammeh la projectoolu mu confuse project le ti. Yaya Jammeh la agency mu confuse agency le ti. Yaya Jammeh la developmentoolu mu confuse developmentoolu le ti. Anduŋ ɲinnu bee, they are conflicting with each other every day in and day out. Ɲinnu ka conflict ɲaadii le? Poliisoolu minnu ye a loŋ ko wolu le marata, Interior Ministry, miŋ ye a loŋ ko wo le marata bankoo kono feŋolu la aniŋ tankandiroolu. Niŋ poliisoolu ye statementoo issue ko falitiyolu minnu ye a loŋ ko i bi taa moolu la ɲaamoolu fayi la, i ko niŋ wo falitiyolu, wolu ɲanta register la with the National Environment Agency, niŋ wo nteŋ i be arrest la le, and they can face prosecution. Bari wo National Environment Agency, ate loota muŋ ne kaŋ? Muŋ ne mu National Environment Agency la loo kaŋ kuŋolu ti, baadiŋolu? Bii n lafita ka domondiŋ fo ali ye wolu to ɲiŋ miniti dantaŋolu kono. Bayiri National Environment Agency, ate mu act le ti, act miŋ ye a loŋ ko i ye a samba naŋ 1994. Yoo, kabiriŋ i ye a samba naŋ 1994, a ye loo kaŋ kuŋolu le soto, i ka a fo loo kaŋ kuŋolu miŋ ye ko aims and objective. Muŋ ne mu a la hame kuwolu ti, aniŋ a lafita muŋ ne la ka wo ke Gambia aniŋ Gambia diŋolu ye. Foloo foloo, a la aims and objective wolu kono miŋ bi jee le, wo le mu ɲiŋ ti ko ka kibaari kendoo fintindi moolu ye, kibaaroolu minnu ye a loŋ ko a be sahiyaariŋ puru ɲiŋ kamma la moolu be i la dandaŋolu manankuŋ na ɲaadii le, suñu dëkkuwaay, our environment. M be wo dandaŋolu, m be wolu manankuŋ na ɲaadii le, ka i seneyandi, ka i tankandi, puru hadamadiŋo miŋ bee be Gambia, a bee si tara noo a la baluwo ke kaŋ environmentoo kono, environmentoo miŋ ye a loŋ ko a be ke la real environment ne ti. A te ke la environment miŋ ye a loŋ ko a be ke la polluted environment ne ti. Bari ali ŋa ɲoo ɲininkaa, National Environment Agency, fo i ka wo informationolu dii n na le baŋ? Bayiri private radiolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko government buka feŋ dii noo wolu la when it comes to subsidies. Ɲiŋ ne ye a saabu wolu ye i daa bee bondi kibaaroolu to, wolu ka miŋ ke doroŋ, wo le mu ka misikoo feteŋ kabiriŋ somondaa fo a ɲoŋ somondaa, i be moolu la advertisementolu ke la, Vitaleelu be kuma la jana, feŋ kotoŋolu be kuma la jana, walla kaari, mooru kaari le be jana miŋ ye a loŋ ko ate ka saasaa siifaa bee le jaara. I ka ɲinnu le moyi private radio to. Yoo, bari niŋ i bota wo to fanaŋ, i naŋ na futa la wolu fanaŋ na, National Environment Agency, itolu le mu agency ti miŋ ye a loŋ ko luwaa ye semboo dii i la le, puru itolu le ɲanta framework development and environment framework. Itolu le ɲanta wo londi la, bari a te daŋ na wo la, i ɲanta ka a yiriwandi, anduŋ niŋ i ye a yiriwandi fanaŋ, i ɲanta ka a maintain. I be a maintain na ɲaadii le? Wo le mu ka bula kuwolu nooma waati wo waati, ka kuwolu kisikisi, ka kuwolu fita, ka a je ko ka kuwolu londi. Ɲiŋ ne mu i la hame kuu doolu ti, ɲiŋ ne mu i la loo kaŋ kuwo doolu ti. Haa. Bari wo fanaŋ bota jee, miŋ fanaŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti ko National Environment Agency, i la dookuwo le mu fanaŋ ka a je ko n na dandaŋo ye seneyaa, ka a je ko ɲaamoolu minnu ye a loŋ ko wolu le be ke la hadamadiŋolu ye toora kuwolu ti sako kuuraŋolu, bayiri noo aniŋ sunkaŋo, a ka muŋ ne saabu? A ka kuuraŋo le saabu. Walla itelu la loo kaŋ kuŋo loŋ ka a je ko i ye jaatakendeyaa sabatindi, anduŋ fanaŋ i ye moolu i la ɲantoolu, i ka a fo miŋ ye well-being, i ye wo fanaŋ sabatindi, anduŋ i ye wo sabatindi Gambiyanoo muumee bee. Bari fanaŋ, i la dookuwo loŋ ɲiŋ fanaŋ ti ko, ka a je ko environmentoo, n na dandaŋolu, luwaa wo luwaa be wo kono, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara a lafita n na dandaŋolu tiɲaa la, fo yiiri boyolu loŋ baŋ, fo ka dulaalu siŋ loŋ baŋ kuwaareelu to, aniŋ kuu koteŋolu, bayiri ŋa a je le miŋ keta nuŋ Kartong. Bari National Environment Agency, fo i ka ɲiŋ ke le baŋ, fo i buka a ke? Because this is conflicting with the central government. National Environment, itelu le ɲanta central government advice la, bari itelu le fanaŋ ɲanta mansakundaariŋolu monitor la, bari itelu le fanaŋ ɲanta moolu karandi la, moolu be i la jikoolu faliŋ na ɲaadii le, puru ɲaama fayolu, sila kaŋ ɲaama fayolu, moolu be i la jikoolu faliŋ na ɲaadii le, puru ɲiŋ kamma ka n na dandaŋo muta. Bayiri n na dandaŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ n maŋ a kandandi anduŋ n maŋ muruŋ ŋa a yiriwandi, tumandoo bi jee ɲaatotaa te soto la noo, kaatu ko dandaŋo miŋ ye a loŋ ko a yiriwaata, free from pollution, londoo ka soto noo wo le to, jaatakendeyaa ka soto noo wo le to, anduŋ niŋ jaatakendeyaa niŋ londoo sotota, fansotoo ka soto noo ɲiŋ ne to, anduŋ moolu la yiriwaa fanaŋ be ɲiŋ ne to. Bari National Environment Agency, fo i ka ɲiŋ ke le baŋ, fo i ka mansakundaa advice le baŋ? Bari bii National Environment Agency, biriŋ n taata i la website o to, m bulata i la kuwolu nooma. National Environment ye miŋ tandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ka safeeroolu miŋ ke i la partnersolu ye miŋ ye a loŋ ko wolu le mu Global Environment Facilities aniŋ UNDP. Ɲinnu le mu i la partnersolu ti. I ka safeeroo miŋ ke wolu ye, i ko kabiriŋ Yaya Jammeh naata 1994 kono, peresidaŋo la ŋaniya senuŋolu aniŋ peresidaŋo la commitmentoo ka a je ko n na dandaŋo a be mara la noo ɲaadii le, n na dandaŋo be seneyaa la noo ɲaadii le. I ko peresidaŋo niŋ initiative le naata, i ka a fo initiative miŋ ye Operation Clean the Nation. Bari Operation Clean the Nation, a ɲanta ke la karaŋo le ti baŋ, fo a ɲanta ke la forcé le ti? National Environment Agency, i ɲanta ka taa rajoolu to, i ɲanta ka taa televisionoolu to, i ɲanta ka taa saateelu to, i ɲanta ka karandiroolu lafaa classroomoolu kono, muŋ ne mu setisetaloo ti, muŋ ne mu ka i la dandaŋo seneyandi, muŋ ne mu ka i faŋo seneyandi. Bayiri setisetaloo is a name from the word of set, setal. Ɲiŋ setisetaloo dati dadaa miŋ, wo le mu Senegal ti, ŋa a taa wolu le bulu. Bayiri ntolu la moolu, kabiriŋ Yaya Jammeh maŋ wuluu, kabiriŋ Asombi Bojang maŋ futuu foloo, Gambiyankoolu be fitaroo la, Gambiyankoolu be i la dulaalu seneyandi kaŋ. Anduŋ niŋ Yaya Jammeh naata, ntolu ŋa a miira Jawara ye a ladandi nuŋ ɲaamiŋ, Yaya Jammeh be a taa la le, a bondi woto, a ye a samba a ɲanta a futandi la daamiŋ. Ɲiŋ ne mu Gambiyankoo bee la miiroo ti, ɲiŋ ne mu Gambiyankoo bee la hamoo ti. Bari Jawara la waatoolu, ŋa fitaroolu ke, ŋa bankoo bee seneyandi, ŋa dulaalu bee seneyandi. Bayiri Jawara la waatoo la, a keta ɲaa wo ɲaa, nte ŋa a kalamuta le, hani wo dindiŋmaa, ntelu la maafaŋo la, araba wo araba taraakitoolu ka naa le, i ye duŋ saatee baa kono ka moolu la binoolu sika, anduŋ ŋa ɲaama fayidulaa soto m bala le, daamiŋ ye a loŋ ko, i ka a fo jee le Bodofele, moolu minnu ye a loŋ ko i wuluuta Birikama, i ye jee loŋ. Moolu ka taa le i ka ɲaamoolu fayi woto, anduŋ lookuŋ wo lookuŋ, i ka naa le, area council ka naa le, i ye wo ɲaamoolu koo, i ye i samba ɲaama fayidulaa baa to Tambana, ɲaamoolu ɲanta fayi la daamiŋ. Bari National Environment Agency, 1994 Act ye miŋ loo puru ka a je ko ka mara n na dandaŋolu la, wolu ye muŋ ne ke? Wolu maŋ tara feŋ na fo ka kodoo ɲini Yaya Jammeh, ka kodoo samba naŋ ka a dii a la. Bayiri niŋ i naata jiibe Gambia, tooɲaa tooɲaa Afrika bankoolu bee ɲaamakuwo mu problemoo le ti. Bari Gambia mu bankundiŋ ne ti, Gambia ɲanta resources soto la le, Gambia la fankoo be ɲaamiŋ, aniŋ waati waati n ka suula tubaabu luntaŋo le naa, ali Bakoteh dumping site jiibe baŋ. Niŋ i ye jee tandi moo wo moo la, i si sanji jelu jelu jelu, i be kontrakoolu dii la moolu la, KMC i nafaa le. I nafaa le. Ɲiŋ mansakundaa le be ali bulu, tili wo tili i si ali la naamoolu taa ali bulu, tili wo tili i si ali la taxoolu taa, tili wo tili i si ali la juutiilu taa. Bari niŋ i ye wolu bee taa, i ka naa muŋ ne ke? I ka wolu bee cika le, i ye a dii Senegal jaloolu la, i ye a dii Senegal ɲoborinnaalu la, Yaya Jammeh ye a dii a la musu kuntaŋolu la, a ye muruŋ a ye a dii Zainabu la, a ko a ye ko taa i taa Amerika, i taa jiinoo saŋ. Baadiŋolu, alitelu be Gambia, maani bootoo, ali ka kumboo, ali ko maani bootoo, 1200, 1800 maani betoo. Gambiyankoo bee be kumboo la. Niŋ i ye kodoo kii miŋ ye, niŋ i ye Gambiyankoo faŋ kumandi Gambia bii, hani i ko, he, n na kaari, m bataata le, m batu bii, m faamata a la le, m batu bii ŋa a kumandi baŋ n a ye kacaa. Niŋ i ye wo kumandi i ko, salaamu aleykum, a ko i ye maaleykum salaam. Diyaamu kiliŋ, diyaamu fula, a ka miŋ fo i ye doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, he, ntelu la jaŋ fo bataa, maanoo faŋo miŋ be m bulu a banta. Bari Yaya Jammeh la musoo, a ka atelu tu Gambia le, a ka taa a ka jiini kiliŋ saŋ miŋ na Amerika, jiini kiliŋ. Miŋ ye a loŋ ko jii sitiriŋo loŋ, misilime musoo le faŋo maŋ ɲaŋ na wo le duŋ na. Sako misilime musoo miŋ ye a loŋ ko Amiiri Jiilanka la musoo loŋ wo ti. Bari wo niŋ wo taata wo ye wo saŋ, i ye a loŋ wo la wo jiini kurutu kiliŋ kono, atelu la maani bootoo jelu le bi jee, atelu miŋ be lamoyi kaŋ Gambia right now? Zainabu la jiini kiliŋo a ka miŋ saŋ, alitelu la maani bootoo 15 be wo kono le, maani bootoo 20 be wo kono le, walla maani bootoo 13 be wo kono le, Zainabu la jiini kiliŋ. Anduŋ niŋ a ye wo jiinoolu saŋ wo kodi baa la, m bee ŋa a loŋ ne ɲinnu be ɲaamiŋ, niŋ a ye a duŋ siiɲaa kiliŋ, a te a duŋ na koteŋ. Yaya Jammeh, Zainabu niŋ Beyoncé ɲolu le be competitionoo la. Zainabu niŋ jumaa ɲolu loŋ koteŋ? M be jumaa le fo la? Zainabu niŋ Beyoncé ɲolu loŋ, Zainabu niŋ wo jali doolu loŋ, wolu le be competitionoo la. Zainabu niŋ celebrity le be competitionoo la. Bayiri Beyoncé i ka miŋ saŋ, Zainabu lafita ka wo le saŋ. Ɲiŋ doolu ka miŋ saŋ, Zainabu lafita ka wo le saŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu, ali la kodoo, Yaya Jammeh be tajiranteyaa laa la ali kaŋ ne. Kaatu ko niŋ a maŋ wo tajiranteyaa laa ali kaŋ, a ye kodoo dii Zainabu la, wo luŋ Zainabu buka chance dii a la puru wo luŋ a ye sele laa araŋ kaŋ. Ɲiŋ mansa siifaa le be alitelu bulu. Ɲiŋ ne ye a saabu n ko waatoo siita, ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la, ali ŋa ɲiŋ ɲoo neŋolu tu jee. Yaya Jammeh le mu n na problemoo ti. Ɲiŋ doolu fanaŋ mu n na problemoo ti. Bari n te ɲiŋ doolu muta noo la ŋa i control niŋ n maŋ Yaya Jammeh suloo wutu. N ɲanta Yaya Jammeh le suloo wutu la, i si a je ko ŋa naa ɲiŋ tajirante diŋolu, furundiŋolu, aniŋ kujaloolu, aniŋ ɲeebaalu, n se wolu muta ŋa wolu fanaŋ tapu ŋa i bee sindi. N ɲanta minnu le kiitindi la, ŋa wolu kiitindi, niŋ miŋ maŋ feŋ ke, i ye taa i la haajoo la, niŋ miŋ ye feŋ ke, kuluuroo laa wo maarii kaŋ. Ɲiŋ doroŋ ne ye n muta. Bari National Environment Agency, itolu ka muŋ ne ke? Mansakundaariŋolu, itolu niŋ wolu le ka deŋ ka kodoo collect ka a kii Yaya Jammeh. Kuwaareelu be kodoo dii la mansakundaariŋolu la. Bari National Environment, kuwaaree wo kuwaaree bi jaŋ, i bee ka kodoo joo National Environment. Bari fanaŋ, ɲiŋ National Environment Agency, i la sartoo doolu kono aniŋ i la lookankuŋo, wo lemu ɲiŋ ti ko, yoo, a ko Janet Jackson. I ye a loŋ n ka ɲiŋ ne too la le. Ɲiŋ National Environment Agency, wolu lemu moolu ti, wolu lemu kafoo ti, kafoo miŋ ye a loŋ ko luwaa ye semboo dii i la le legally, puru ka bankoo la natural resources, wo lemu ŋa sotofeŋolu miŋ soto n na bankoolu kono, aniŋ ŋa sotofeŋolu miŋ soto n na alhawaalu kono, fo n na yiroolu loŋ, fo n na kuu koteŋolu loŋ, ɲiŋ National Environment Agency, luwaa ye wo le dii i la, luwaa ye semboo dii i la le, puru itelu ye mara le ka a bee jiibee. Bari Yaya Jammeh be feŋ ne sinkaŋ bankoo kono, saaɲaŋ maafaŋo la, National Environment Agency, anduŋ i ko i la dookuwo mu ɲiŋ ne ti, kuu wo kuu be keeriŋ wo maafaŋo la, i ye naa i ye informationoo dii bankoo moolu la. Bari jumaa le ye a loŋ m bere siifaa ɲaadii le ka wuri wo dinkoo kono? Jumaa le ye a loŋ fo sanoo le bi jee baŋ? Moo maŋ a loŋ. Ɲiŋ bee ka wuri le, paramilitaireolu be a bee kanta kaŋ, a bee ka bula container le kono, a bee ka wuli n na pooroolu le to, a bee ka a kuŋo duŋ ɲiŋ baalu le kono, a bee ka taa le, anduŋ ntolu Gambiya diŋolu maŋ a loŋ muŋ ne ka bo yaa, muŋ ne ka taa. Aniŋ niŋ a taata, a ka saŋ jelu le la, a ka muŋ ne dundi naŋ ntolu yaa koteŋ, ntolu maŋ wo loŋ, n maŋ suula ka wo loŋ, n nene buka ɲininkaaroo ke a la, bari bii n si loŋ ka a fo ko moo doolu maŋ ɲaŋ na i daa bula la politikoo kono. Baadiŋolu, ali ŋa tooɲaa fo, miŋ be keeriŋ, n be a fo la wo le ɲaama. N be ɲiŋ programoo labaŋ na miŋ na, ɲiŋ mu taaliŋo le ti. N lafita ali ye i lamoyi kendeke. Bari ɲiŋ mu taaliŋ tooɲaamaa le ti, miŋ keta Gambiya. Anduŋ ɲiŋ keta Gambiya, a waatoo maŋ meŋ. Kabiriŋ Yaya Jammeh ko Lanjurutoolu, Jobaate, a la wo toolee baa, aniŋ a la wo moo hadumeriŋo, aniŋ a la wo moo tajirantee, bayiri ŋa Jobaate moyi le Freedom Radio, kabiriŋ Panderi Mbai ye a kumandi, ka a fo a ye ko n lafita ka kodoo le kii naŋ puru legal aid, a ka a fo Panderi ye telefonoo to, duniyaa bee be i lamoyi kaŋ, n nene maŋ minista toolee je, miŋ ye a loŋ ko a tambita Jobaate la. Bari Yaya Jammeh la ministaalu fanaŋ bee mu toolee le ti, bari Yaya Jammeh le ka i groom, a ka i mindi, a ka muruŋ, a ka i ke tooleelu ti, a ka i daalu siyandi, a ka i daalu ke supa kanja daalu ti. Ɲiŋ ne ye a saabu kuu buka mara noo ate Yaya Jammeh la mansakundaa kono, bari muŋ na a ye naa a maŋ ɲininkaaroo ke? Kaatu ko a ka i mindi le, mindi ɲaa miŋ ye a loŋ ko i ka tooleeyaa le fo labaŋo la i ye i tambi. Ɲiŋ ne ye a saabu hani i ye peperi domondiŋ, i ko i ko n lafita ka kodoo le kii i ye naŋ, i si a fo i ko dukara kii naŋ, ntolu la ɲiŋ mansakundaa kodoo ti jee. I si a je ko i be i faŋolu la haaroo jaa la duniyaa bee ɲaatiliŋolu la. Bari wo moo kiliŋolu le ka naa muruŋ, i si a fo ko moolu minnu be Tubaabuduu, wolu mu moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko i mu bankoo jawoolu le ti. Kabiriŋ Yaya Jammeh ko, niŋ Lanjurutoolu, sadaa daanilaalu, i ka bankoo la image le tiɲaa, niŋ luntaŋolu naata miŋ keta tubaabu luntaŋolu ti, wolu ka a je le ko fuwaaroolu siyaata Gambiya, Yaya Jammeh ko ate ka wo le maabo. Bari ɲiŋ kee mu dookuulaa le ti nuŋ Area Council, miŋ ye a loŋ ko a ka dookuwo ke i la Botofel Department, a naata saasaa, a buloolu naata bakiti, a niŋ a siŋolu fanaŋ bakitita, a buka dookuwo ke noo, a naata sii a la suwo kono, bari koridaa be a bulu. Saŋo muumee tambita, a maŋ a la koridaa naamoo joo. Area Councilnkoolu bulata a nooma, a maŋ naamoo joo, kaatu ko a ko a maŋ naamoo soto. Ɲiŋ niŋ taaliŋo be muluŋ na ali fee, bari ɲiŋ mu tooɲaa le ti, miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Kabiriŋ i taata a kaŋ koteŋ, a maŋ naamoo soto, i ye muŋ ne ke? I ye a samandi le, i ye a samba kiitiyo la, puru ɲiŋ kamma la a si naamoo joo, walla i ye a la koridaa seize, komiŋ ko i dalita ka a ke ɲaameŋ. Kabiriŋ kiitiilaalu taata, i ye samani kayitoo dii a la, ka a fo a ye ko i si i danku Kanifing, sorry, i si i danku Brikama, i ye i samani kiitiyo la le, i ko i maŋ i la koridaa naamoo joo. A ko i ko bisimilahi. Kendiŋo ye i batu le, bayiri wo kendiŋo buka dookuwo ke, moo miŋ ye a loŋ ko a buloolu bakitita, a siŋolu bakitita, a be dookuwo ke la ɲaadii le? Bayiri Yaya Jammeh ɲanta dookuwolu provide la le. Bayiri niŋ i naata tubaabuduu jiibee, i ka wo moo siifaalu je, i niŋ i fansuŋ dookuwolu loŋ, tumandoo bi jee, buloo la dookuwo te miŋ noo la, siŋo la dookuwo te miŋ noo la, daa la dookuwo se wo ke noo le. Bari Yaya Jammeh ɲinnu bali feŋo bee la, i be jikiriŋ daaniroo miŋ na aniŋ sadaadaanoo sarangili yalla, Yaya Jammeh bantambilita i niŋ wo fanaŋ teema, a ko i kana wo fanaŋ ke, wo ka bankoo la image le tiɲaa. Saayiŋ ɲiŋ moolu be baluu la noo ɲaadii? Kabiriŋ a bi taa Birikama luŋo miŋ na, a taata alikaaloo yaa, ate be saatee miŋ to, nte saatee fo la, a taata alikaaloo yaa, a ko alikaaloo ye ko i ye n samandi le de, bari n naata le puru i ye n donto dalasi 25 la, n be paasoo joo la, n bi taa Birikama, n bi taa n danku la samandiroo la. Alikaaloo naata a fo a ye ko, bari miŋ be n bulu a maŋ dalasi 20 sii, a ko a ye walla dalasi 10 dii n na, danko ŋa taatoo paasoo soto. Kabiriŋ ɲiŋ kendiŋo taata, a futata kiitii dulaa, i ye a futandi bokisoo kono, i ye a la case fayiloo ɲiŋ read, ka a tandi a la ko, ite ko i ye i tuumi le, i ko i balanta naamu joo la le, anduŋ luwaa ye i muta le, wo le ye a saabu i ye i samba naŋ jaŋ. So naamoo duŋ i be a joo la le, fo i te a joo la. Kendiŋ ko magistrateoo ye ko, a ko kanna sorilaa ye, ka a fo a ye ko, i ka naamoo le joo niŋ i ye a soto. Magistrateoo ko i ye a fo a ye ko fo ate maŋ a loŋ ko naamoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko forcé kuwo loŋ, niŋ i mu banku diŋo ti koridaa be i bulu, diyaakuyaa i ɲanta naamoo joo la le. A ko ali a fo ali la kiititeelaa ye ko, naamoo ŋa a loŋ ne ko forcé kuwo loŋ, bari moo buka moo forcé noo kuu la, kuwo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a soto noo. Bayiri kodoo mu feŋ ne ti, a ka dookuu le a ye soto. Bari niŋ dookuwo maŋ soto, kodoo maŋ duŋ noo, baluwolu be koleyaariŋ, a ko a fo ali la magistrateoo ye ko, nte kabiriŋ n bi naa la ɲiŋ kiitiyo la, n na musoo, n ɲanta domoroo miŋ faŋo tu la n na dimbaayaa le bulu bii, n maŋ wo domoroo soto, anduŋ n na dimbaayaalu bi jee le, i be n batu kaŋ ne, puru niŋ n taata, n si taa ŋa feefeeroo ke, ŋa daaniroo ke, niŋ ŋa miŋ soto, ŋa naa ŋa daa jonki. A ko a ye kabiriŋ n bi naa ɲiŋ kiitii dulaa jaŋ faŋo, ŋa alikaaloo le donto, saatee alikaaloo, ŋa wo le donto naatoo paasoo la puru ka naa kiitii dulaa jaŋ. Magistrateoo ye wo fo magistrateoo ye Nigeria noo, a ye a kuŋo jiijaa, a ko saayiŋ ali be miŋ ke la, ali niŋ ɲiŋ ye taa buŋ kono, ofisoo kono, ali ye payment plan ke a ye, a be kuwolu domondiŋ domondiŋ joo la noo ɲaadii. I naata buŋ kono, i ye wo payment plan dii a la, i ye kari koteŋ dii a la koteŋ, i ko a ye ko saayiŋ, n lafita le, kari wo kari, i ka ɲiŋ nangamu joo. A ko i ko wo karoo fanaŋ maŋ balaŋ ka a joo de, bari niŋ n maŋ a soto, n te a joo noo la, kaatu ko niŋ n taata sadaadaa noo la, i be n muta la le. I bi jee, wo karoo siita, a naata naa muruŋ naŋ koteŋ kiitii dulaa, magistrateoo ko a ye, je ite loŋ koteŋ? A ko a ye haa, n naata le de. A ko a ye bari bii fanaŋ de, hani feŋ n maŋ wo le soto. Bii kabiriŋ nte ka naa naŋ, n na musoo caaloo n be muŋ tu la a bulu, n diŋolu, feŋ ne te jee, anduŋ kunuŋ n maŋ sii, n maŋ wulita le fanaŋ, n maŋ daa saama. Yoo, biriŋ n bi naa ŋa kodoo le donto koteŋ naatoo paasoo. Magistrateoo ko a ye ko, bari ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, i ɲanta le ka a joo diyaakuyaa. A ko magistrateoo ko, n maŋ balaŋ wo la. Bari ɲiŋ bankoo mu banku le ti, bankoo miŋ ye a loŋ ko, ntolu lanjurutoolu, ntolu maŋ baluu, ntolu faata le. I bi jee doo, miŋ be a cross examine kaŋ, wo ko a ye ko fo i lafita a fo la le ko mansakundaa le responsible te ate la naamu joo la. A ko a ye haa ko, ɲiŋ mansakundaa miŋ bi jaŋ, ɲiŋ ne ntolu faa, ɲiŋ ne nte la dimbaayaalu bali domoroo la, ɲiŋ ne nte la saasaa garaawundi, niŋ i ye a je bii nte be ɲiŋ bataa miŋ bee kono, ɲiŋ Banjulu mansa miŋ bi jaŋ, wo le ntolu duŋ bataa kono. Bayiri nte mu bakitoo le ti. A ko a ye ko, ite i buloolu bee jiibee, bulukondiŋ luulu le be i la jaŋ, luulu le be i la jaŋ fanaŋ. Niŋ i ye wolu laa ɲoo kaŋ, a keta bulukondiŋ 10 ti. Bari nte jiibee, n na ɲiŋ bulukondiŋ doo, kiliŋ dammaa le bi jee. Ɲiŋ bulukondiŋ doo, fula le bi jee. Yoo, niŋ i ye ɲiŋ bulu fuloolu bee lafaa ɲoo kaŋ, bulukondiŋ saba le be n na. Saayiŋ ite ka nte samba naŋ jaŋ, i ko ŋa naamoo joo walla i be n soroŋ na le. A ko i ko n ko, ali tariyaa kaatu ko n lafita le ɲiŋ kiitiyo baŋ saayiŋ saayiŋ, puru n se n na musoo telefonu su, puru n se feeroolu ke, ŋa kiilaa kii n na musoo ye suwo kono, ka a fo a ye ko n naata n danku mansa la le de, bari i ye n soroŋ ne, i ye n bali sadaadaa noo la, i murunta i ye n soroŋ, ɲiŋ ne ye a saabu n maŋ naa noo, dukari ite se finti, i ye taa bayiŋ bayiŋo la, i niŋ dindiŋolu ye domoroo ke. A ko i ko fanaŋ, bari niŋ kiitiyo loo be jamfa la, ali wo fanaŋ fo n ye, i si a je n na musoo si a loŋ ko n bi naa le, anduŋ niŋ n taata, n bi taa la bayiŋ bayiŋo la, ŋa naa ŋa daa jonki. Magistrateoo ye a jiibee, a jiibee, a jiibee. Magistrateoo ko a ye ko jii bokisoo kono. A jiita bokisoo kono, magistrateoo ko i ko ɲiŋ kiitiyo daal, ŋa ɲiŋ discharge, ŋa a bula, because a ka miŋ fo, a ka tooɲaa le fo. Wo keta victory ye Bakitoo ye, a keta victory ye Sadaa Daanelaa ye, a keta victory ye Gambia diŋolu ye. Bari ɲiŋ Bakitoo naata muŋ ne ke, a taata muruŋ magistrateoo ye a koteŋ, bayiriŋ magistrateoo ye a discharge. A ko a be diyaamu la magistrateoo ye, i ko a ye ko bari ite fanaŋ na kuwolu siyaata le de. Magistrateoo ye ite discharge, i maŋ a loŋ area council be muŋ step le taa la koteŋ, i ka a fo i lafita diyaamu la magistrateoo ye. A ko i ko haa, ko n lafita diyaamu la magistrateoo ye. A taata a ye magistrateoo tara a la motoo bundaa to, a ko a ye sir, a ko a ye naamu. A ko a ye sir, wo ye a dankundi Angale kaŋo. A ko a ye ko dukariŋ maakoyi paasoo to, seyitoo paasoo. Magistrateoo maŋ a loŋ miŋ fo, a la driveoo ɲininkaa, a ko a ye ko dukariŋ ka n na sooroo ke n ye baŋ. Ɲiŋ ka muŋ ne fo? A ko a ye ko a ko i ye a so return fare la puru ka seyi Yundum. Wo le ɲaama a ko a ye ko, bari return fare, a ko a ye fo jelu loŋ? A ko a ye dalasi 25. Driveoo ye a buloo bula a la jiboo kono, wo le ɲaama a ye dalasi 10 bondi, a ko a be a tiliŋ na kendiŋo la, kendiŋ ko a ye hani de, nte la paasoo mu dalasi 25 le ti. Kaatu ko biriŋ ali ye n kumandi ka naa n danku, niŋ ɲiŋ ne naata n danku ko n te muruŋ na. Bari tuma la miŋ na saayiŋ ali ye n bula, ali ko ŋa muruŋ, walla ali paasoo dii n na. Magistrateoo naata a jiibee, wo fo magistrateoo ye Nigerianoo, a ye kendiŋo jiibee, a baloo faata a ye, a naata a fo a la driveoo ye ko, dalasi 25 dii a la. I ye dalasi 25 dii a la, kendiŋo taata niŋ Brikama marisee kono la, a ye caali muroo saŋ, a la jaboo saŋ, falindiŋo miŋ tuta a bulu, a ye paasoo joo, a seyita a la saatee to, a niŋ a la musoo ye daa jonki, i kontonta. N ko ali ye ko niŋ Gambia bee be teŋ, niŋ Gambia bee haaɲita, niŋ i ye tajiranteeyaa laa i kaŋ, i lafita i tapaleeyaa la, i lafita i nakari la, niŋ i futata jee i kana tooɲaa nakari. Bari Lanjuurutoo ye a loŋ ne ko a te tooɲaa nakari noo la. Kaatu ko a ye miŋ fanaŋ fo a maŋ ke faniyaa ti, bari tooɲaa loŋ. Jumaa le loota ate niŋ a la baluwo teema, wo le mu Yaya Jammeh ti. Jumaa le loota ate niŋ a la jaatakendeyaa teema, wo le mu Yaya Jammeh ti. Bayiri Lanjuurutoo miŋ ye a loŋ ko a be i miira la a be a faŋo jaara la ɲaadii le, niŋ wo buka domoroo faŋ ke noo, wo jaararoo be ke la noo ɲaadii le? Walla Gambiyankoolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ taaliŋo laa ali ye, ali ŋa paree ŋa dankeneyaa. Ali ŋa paree ŋa a loŋ ne ko saayaa kooma feŋ doo ti jee. Anduŋ hadamadiŋo buka faa bii, i ye a fo soomafana a faata le, bari sinindiŋ a be faa la le, anduŋ kunuŋ ko a faata le. Hadamadiŋo ka faa le siiɲaa kiliŋ, anduŋ niŋ i faata, moo bee ka wo le batu. Ɲiŋ ne ye a saabu Landing Kinte Bah ko, minnu taata wolu le dahaata, ntolu minnu tuta jaŋ, ntolu be miira la n be ke la ɲaadii le. Bayiri minnu taata, ŋa wolu taaɲaa loŋ ne. Bari ntolu miŋ maŋ taa, fo n be faa la koloŋolu le kono, fo n be faa la baa le kono, fo saa le be n kiŋ na, fo n be tara la laariŋ laaraŋo le kaŋ, Ala wo maarii, saayaa ye n bee tara kuu ke. Ɲiŋ ne ye a saabu, ɲinnu bee mu taamanseeroolu le ti. Yaya Jammeh ye deenaanoolu soroŋ, Yaya Jammeh ye musoolu ɲapinkaŋ, Yaya Jammeh ye wandidiŋolu faalu faa, Yaya Jammeh ye wandidiŋolu baalu faa, Yaya Jammeh ye moolu la moolu borondi. Wo moolu be bori dulaa, i la dimbaayaalu be baŋ na suwo kono, i buka taa noo. I be i la sotofeŋolu kasaara la suwo kono, i buka taa noo. I la kanunteelu be baŋ na suwo kono, i buka taa noo. Bari Yaya Jammeh naata ke muŋ ne ti, a naata ke fambondi ti wo niŋ wo moolu teema. Waatoo doo la a ka wo moolu silandi niŋ i la moolu, ka a fo i ye ko ali niŋ ali la ɲiŋ moolu kana diyaamu. Ɲiŋ moolu mu moo jawolu le ti, ɲiŋ moolu mu bankoo jawolu le ti, ɲiŋ moolu lafita fitinoo le samba la naŋ jaŋ. Bari waatoo doo la a si faniyaa kuwolu fanaŋ fo i ye, ka a fo i ye ko fo ali maŋ a loŋ niŋ ali niŋ ɲinnu be diyaamoo la, ntolu ka ali la telefonoolu tap le, ntolu ka ɲiŋ moyi le. Bari waatoo doolu fanaŋ, a si na kodoolu taa, alitelu ka naamoo miŋ joo, a te ali la siloo dadaa la, alitelu ka naamoo miŋ joo, a te ali la kuraŋolu joo la, alitelu ka naamoo miŋ joo, a te ali la ɲaamoolu koo la, alitelu ka naamoo miŋ joo, a te dookuu bundaa yele la, a be ali diŋolu taa la dookuwo miŋ ne. I maŋ a je dindiŋo bee bi taa baakuwee la. Bari a ka muŋ ne ke, a ka wo kodoo le taa, a ye taa wo dii Indiyanoolu la, a ye ɲiŋ kodi baa kataŋo dii Indiyanoolu la, puru ɲiŋ kamma i ye naa i ye duniyaa dibindi alitelu la. Bayiri ŋa kodoo dii Indiyanoolu la ɲaadii le, wolu le ka naa i ka WhatsApp disable, wolu le ka naa i ka n na networkoolu disable, puru ɲiŋ kamma la, alitolu niŋ ali niŋ ali la moolu si faama ɲoo la. Bayiri m bee ŋa a loŋ ne jaŋ tubaabuduu, ka moo call niŋ a ye a tara a maŋ ke Viber call ti, a maŋ ke WhatsApp call ti, a maŋ ke Imo call ti, a maŋ ke ɲiŋ social media call ti, ka moolu call kodi jawo loŋ. Networkoo doolu bi jee, niŋ i ye 10 pounds saŋ, niŋ i ko hello, hello, janniŋ i ka i la diyaamoolu baŋ, wo ka a tara wo 10 pound o naata. Walla Yaya Jammeh ka muŋ ne ke, Gambia diŋolu miŋ be Gambia, aniŋ Gambia diŋolu miŋ be banta, ali baadiŋolu, ntolu baadiŋolu, Yaya Jammeh ka ntolu le kuntundi. walla n ɲanta n hakkiloo tu la Yaya Jammeh la masiiboo to le. Bari fanaŋ ɲinnu bee mu sayinoolu le ti, sayinoolu minnu ye a loŋ ko Jiilanka a la waatoo siita le. Jiilanka la mansakundaa jiijaata, Jiilanka la mansakundaa birikoolu datita ka joloŋ, Jiilanka la mansakundaa ka turubaa doo le doroŋ walaŋ, turubaa doo miŋ bi naa be duŋ na a koto, a be a cika la a bi taa fayi la baa kono. Walla baadiŋolu, ali ŋa n hakkiloo tu, ali ŋa tooɲaa sabatindi, ali n kana sila tooɲaa la, bari ali ŋa sila faniyaa la. Ali ŋa haaɲi tooɲaa la, ŋa sila faniyaa la. Ali ŋa haaɲi tiliŋo la, ŋa sila jenkoo la. Ali ŋa haaɲi tooɲaa fo la, ŋa sila ɲoo kaja fo la. Ali ŋa haaɲi ŋa moolu ke kiliŋ ti, ŋa sila ka moolu janjandi. Walla baadiŋolu, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Bii n kontaanta baake, janniŋ n ka ɲiŋ programoo kumfaa, moolu be Bristol minnu ye a loŋ ko dindiŋolu loŋ, i ye miŋ be keeriŋ dadaa, komi n ka diyaamu ɲaamiŋ, ate fanaŋ diyaamuta wo le ɲaama, a ye a kii n ɲe naŋ, a ko nte loŋ Pa Modou Bojang, ali ka i lamoyi miŋ be keeriŋ ne la, miŋ be keeriŋ n ka a fo wo le ɲaama. Walla tooɲaa wo tooɲaa, miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama, anduŋ fanaŋ, n be a fo la wo le ɲaama.